Undi pusi ndi mbeba wateze ko ndi kumva none si wanyongeza ako kuri haga magufa nanye ndikumva uzi ko ino nyama umuntu yanayirya ari mbisi yeba Nyagasani yewe none huyubukiye wampaye izinyama ntunyibe upimye ibiro ni biro bibiri neza kanumve ariko nabaje gasubana ntari umukiri nagasize utande nagasize utande ubwo hajyangukira nangahe 5,000 kora ni mpamo Imana usigaye murahenda siko umuntu agiye kuja ririmbe bazo mu mategura ni mpamo musigaye murahenda nasize biroti inyama cyanda si cyo mpfunyikira kwa mama rero mama reba nk'iki sha iki unasisi cyo nakoze ubu iki cyose se wakima nkazagaza ariko reka nzanisha buretse kuzishiramo ajya ningahe kandi ariko ndabikurikiranira mu rugo rega ntabwo nagenda umukiriya wanjye wa buri munsi itonde kandi ariko ngo haye nyinshi nanjye naza kuzumveho nanjye uraza kuza dusangire hajya nari nguhaye ngahe ubwo si bihwanye nagara naguhaye 10,000 birahwanye usubu bo sinje gucana mu murima ari mu nzokereza muri oya kanze ngize ntabwo urukunyumva sawa yabaza namuzi gukatira nibagiwe oya haka ndazikatira ndi kuzitu bano sabaki uri yazangura mu yo kose taha ninge mbona sagura sinyama gusa ariko ntibiza abandi bakiri kuvuga oya ande ave acha bana we bashaki barere kugira izengo yewe ntabwo mba nshaka umuntu uraza ngo apfe kugira
Okay. Go. No. Need. Kada. Ubibeshe. Baby. Just sawa. Just sawa. Ndemwe. Ataja mu bintu byinshi. Iyi supira bihagije. Mwikoma. Yewe. Niko hime Maria. Karaba mugabani. Kabantu birenge ndahano. Wiriwe neza. Chodorere. Ngo? Tereka hasi sinkubwiye. Umbare. Shari bose none ni wowe. Narakwiyana. Shirira men. Dore. Jana kuziko ari ibindi birazanye. Uziteke umere nkaho ari wowe ukwiteka. Usamba wa mugabo. Ndikukubwira umenye ko nkaho ari wowe ukwiteka. Genda. Kwiteka. Genda. Sawa. Sawa kandi nditeka vanda nziza. Maze rero shaho ziraje zishe zimere nka sebeya. Urebe kurunda gusandaguza. Cyangwa zipfube ziza zikomeye. Urahita utaha. Urapfundikiza iki? Dore pfundikiza umufuko ubundi wawe. Kandi mugabara nanani. Pfundikiza ibyo bigutiya bya karindagira. Uburaje ubuzitandaje impanda numva isupira magahuyo. Wazanye se utazi ko nzashobora kubitenda. Uyigihorera. Mbese uhora unyumvira. Uyigihorera. Uhora unyumvira. Narakubwiye muzana ubu. Ugira utekereze nahindishira. Neza sheri. Mbese reba. Ubwo nuko bacanaga imbabura. Ase ugira ngo nicane. Watabuze ico gitenge. Igafatwa vuba. Wari uko ndabanaje. Kahure na mati. Nkurundebere n'abantu ngo ninde mubi. Nugire ku musarani. Ubu ko nande ariko Maria wajureka kuncura umwuka. Ubigenda tunariye ntiwari urukunyumva. Aje mugabo mwiza. Siba utetse amabuye utetse. Ibyuma cyangwa. Bo ntusize kurera. Buteru. Buteru yese. Wibeshe shaho bikameneka mana we. Simunabwikorera iki. Umugabo mana ya. Ugize umwaku zikameneka. Nimba naguhekenya, nimba nakuru ahitazi, nimba nakugira nte. Mama kuko. Dore, gitumye nandura n'intoki. None zireba ibintu ukoze nyine. Ikize. Zajya ngira guteka ngire no fashwa. Indagira. Maria. Fara. Mana koko. Mana ubu nje nzaruhuka giheke. Nziyahure cyangwa bizajiyo biraje wa mugani w'izina Bijiyobija. Atari wowe si we uri kubita. Koko. Nk'ibintu uri murango. Mana ngandebera mana. Ko murenganyaga abantu. Waraturemye. Tuzicane. Maria koko mbwira. Uba wazirashye nyine yuzi. Reba inyama mba zitetse nziko nekeye umugabo wamara reba ibintu nkore. Reba. Ubinyama nijani ariko itsona. Ojo nzane yasini. Zani siniye. Ntabwo ibi bintu byakoro. Ndakubwiye ngo zani siniye hano. Tonde. Koko. Nayo. Ko gucya koko. Muberaga abantu ibigusha. Neza nayogeje. Mudugudu nawe. Ngo nisho umuntu. Suku. Tonde. Ndebera koko mwokagira imana. Ndebera.
aha shakora akomeye hari umunsi ugumwe nzaje mu kagozi akubura n'ingwengera suzishima hejuru y'inyama se hejuru y'izi nyama wanze ko iyo uteka ibyo bitama hejuru y'inyama hari izo wahashe kaho se n'urye mugabo mwiza cyone kanze si ikindi kibazo buramfite nyamukuru ndi gushaka intongo nari nikatiye zigaragara wagiye kuzigira ubu bushiti nayo nkubwe ngo zisubiremo uko wazimenye niko naziteye ndakwica ndakubwira ngo ugu munsi ndakubaka uyu mugabo siba umugabo ibiki ko ndakwica nuko nanjye wazimaye nagaruka wazimaye iyo waba wagiye no gusinda nikatiye ubwo n'izazoga zo kwa Karoli zikugezemo iyi supu nkurikije amazi nari nisukiye mu nkono iyi supu no nutumye nanahiri iyi supu ariko wazijanye iwanyu mu rugo si waciye mu gatare none ari kujyana inyama zakwica ni impamo ya mungu ndebera ni impamo ndebera koko n'abantu suko nzakora iki ako mana nawe nshaka ibintu bibiri mbwira nkwiye kubaho nkwiye kwicwa urubozo gutya mbariza na Petero na Simoni mubaze na Yuda wenda umumbariza kuko nuko nzabaho Maria ngazirye sizirye sibyo zirye shime none ukumva nazishize ubereho kumbabaza kuntonesha ubabaza ari njye nari ndukubiswe zirye wari waho wihahiye warya ubu bushito niko wazimaye none iyo umuntu atetse inyama ntabwo zigabanuka kubera ndakubwira ngo ushyire mu rusenda ruringaniye neza gutya gutekaho kakabimenya ntabwo nzi ngo kantekere ibintu byiza ibintu nshaka maze ko